Ils ont dit que ses mains pouvaient transformer n'importe quelle fille en reine, mais ils ne savaient pas que chaque coiffure qu'elle a fait a volé une âme. Le soleil d'Oquendo descendait lentement derrière les cocotiers, peignant le ciel de nuances rouges et orangées. Le vent chaud de la côte faisait danser les feuilles des palmiers comme s'il connaissait une chanson ancienne. Dans ce petit village paisible, niché entre une longue rivière argentée et des dunes de sable ocre, tout le monde connaissait le nom de Nayoba. Nayoba avait 17 ans. Elle était fine, discrète, avec un sourire doux et une manière de marcher si légère qu'on aurait dit que ses pieds flottaient sur la poussière. Elle vivait seule avec sa mère, Mama Tene, une femme courageuse qui vendait des savons faits main au marché pour nourrir sa fille. Leur cabane en argile était modeste, mais remplie d'amour et de lumière. Chaque après-midi, lorsque les travaux du marché se terminaient, Nayoba s'installait sous un grand manguier au bord de la rivière, avec un vieux panier tressé rempli de peignes en bois et de rubans colorés. C'est là qu'elle coiffait les filles du village. Ses doigts semblaient faits de soie. Ils glissaient entre les cheveux comme une rivière tranquille, et chaque tresse qu'elle faisait semblait raconter une histoire silencieuse. Si Nayoba touche ta tête, même la pluie s'arrête pour admirer, disait souvent une vieille femme en riant. Les enfants riaient, les jeunes filles s'asseyaient en file indienne, attendant leur tour, et même les mères les plus dures souriaient en voyant les coiffures terminées. Il n'y avait rien de magique dans ses doigts, du moins, pas encore. Juste une douceur sincère, une patience rare, une beauté simple. Nayoba aimait sentir les cheveux glisser entre ses mains, aimait entendre le rire des filles, aimait voir leur visage s'illuminer devant leur reflet dans l'eau. Elle ne cherchait ni gloire ni fortune, juste la paix. Ce soir-là, alors que le ciel virait au violet profond et que les oiseaux rentraient à leur nid, Nayoba leva les yeux vers la rivière. L'eau brillait doucement sous les dernières lueurs du soleil. Elle ne savait pas encore que cette rivière, témoin silencieuse de ses plus beaux moments, allait aussi devenir le berceau de son destin. Dans quelques heures, tout allait changer. Et les mains qui tressaient avec douceur allèrent bientôt tresser avec pouvoir. La nuit était tombée sur Oquendo comme une couverture lourde. Pas une étoile ne brillait dans le ciel. La lune, d'habitude si présente, s'était cachée derrière un voile noir. Même les grenouilles, qui chantaient chaque soir au bord du fleuve, étaient étrangement silencieuses. Dans sa petite cabane, Nayoba regardait sa mère dormir. Elle devait aller chercher de l'eau pour le lendemain. Habituellement, elle le faisait en plein jour. Mais ce soir-là, quelque chose en elle la poussait à y aller maintenant. Elle prit sa calebasse et sortit dans la nuit. Le sol chaud sous ses pieds nus semblait retenir son souffle. Le vent avait disparu. Seul le bruit de ses pas accompagnait son avancée jusqu'à la rivière. Arrivée au bord de l'eau, elle s'accroupit pour remplir sa calebasse. L'eau était immobile, lisse comme un miroir sombre. Elle se pencha un peu plus, et c'est là qu'elle le vit. Un brillant doré flottait à la surface, juste à portée de sa main. Ce n'était pas une lumière naturelle. C'était comme un petit éclat de soleil enfermé dans la nuit. Intriguée, Nayoba tendit les doigts. Elle écarta doucement l'eau et découvrit un anneau d'or finement sculpté, accroché à une longue mèche noire qui flottait comme une algue. L'anneau semblait vivant. Il pulsait faiblement, comme un cœur. Nayoba hésita, mais la curiosité l'emporta. Elle le prit entre ses doigts. Au moment où sa peau toucha le métal, une douleur fulgurante la traversa, comme une piqûre brûlante ou une braise posée sur sa paume. Elle voulut lâcher l'anneau, mais il se resserra autour de son doigt tout seul, comme s'il l'avait choisi. « Chaque tresse que tu feras portera ma lumière. En retour, je porterai ta force. » La voix était douce, féminine, mais glacée. Elle avait chuchoté juste à côté de son oreille. Nayoba sursauta et regarda autour d'elle. Il n'y avait personne. Le vent se leva soudainement, sifflant dans les palmiers. Un frisson parcourut sa nuque. Elle porta instinctivement la main à ses cheveux et sentit quelque chose d'étrange. Une fine mèche, plus longue qu'avant, pendait dans son dos, comme si ses cheveux avaient poussé en quelques secondes. Le cœur battant, Nayoba arracha l'anneau de son doigt, mais aussitôt, il revint s'y glisser comme une liane vivante. Elle se leva d'un bond et courut jusqu'à la maison, la calebasse encore vide. Dans la nuit silencieuse, la rivière semblait murmurer son nom. Ce soir-là, quelque chose s'était réveillé.
Le lendemain matin, le soleil s'était levé lentement sur Oquendo. Les rayons dorés s'étendaient comme des doigts sur le sable rouge et la rivière scintillait sous la lumière douce de l'aube. Les oiseaux chantèrent de nouveau, comme si la nuit étrange n'avait jamais existé. Mais Nioba, elle, se sentait différente. Elle n'avait presque pas dormi. Elle avait passé la nuit à regarder l'anneau autour de son doigt. Peu importe combien de fois elle avait essayé de le retirer, il revenait toujours s'enrouler doucement autour de sa main. Ce matin-là, il brillait faiblement, comme une petite braise vivante. Elle voulait oublier ce qui s'était passé, reprendre une journée normale. Alors, elle prit son panier de peignes et de rubans et se rendit comme d'habitude sous le grand manguier au bord de la rivière. Très vite, les filles arrivèrent en riant, comme chaque matin. La première à s'asseoir sur le petit tabouret de bois fut Chinelo, une fillette de 10 ans, toujours joyeuse et bavarde. « Nioba, aujourd'hui, je veux que mes cheveux brillent comme le soleil, » dit-elle en riant. « Tu vas être la plus belle du village, Chinelo, je te le promets, » répondit Nioba avec un sourire. Elle posa ses doigts sur la tête de la fillette. Et là, une sensation étrange la traversa. Ses mains devinrent chaudes, comme si une douce chaleur y dormait depuis longtemps. Elle commença à tresser lentement, mèche après mèche, concentrée. Mais à chaque mouvement, l'anneau pulsait, comme un cœur, comme s'il respirait avec elle. Quand la dernière tresse fut terminée, Chinelo se leva pour se regarder dans l'eau de la rivière. Et soudain, tout le monde autour s'arrêta de parler. Les cheveux de Chinelo semblaient baignés d'une lumière douce, comme si le soleil s'y était caché. Son visage brillait, sa peau semblait lisse et lumineuse, ses yeux pétillaient. Même les femmes adultes s'approchèrent, étonnées. « Ce n'est pas possible », murmura une vieille femme. « Ce sont les mêmes tresses que d'habitude. Mais regardez-la !» Chinelo tournoyait en riant, fière de sa beauté soudaine. Et Nioba, elle, sentit quelque chose glisser dans son dos. Elle posa une main sur sa nuque et réalisa que ses cheveux avaient encore poussé. Longs, doux, plus brillants que jamais. Elle se leva lentement, le cœur battant. Son reflet dans l'eau lui renvoya une image qu'elle n'avait jamais vue auparavant. Ses cheveux descendaient maintenant jusqu'à ses hanches, et sa peau semblait plus éclatante, presque dorée. Les autres filles se mirent à l'entourer en criant « Moi, après ! Nioba, rends-moi aussi belle qu'elle ! Tresse-moi aussi, s'il te plaît !» Nioba sourit timidement, mais à l'intérieur, une peur douce s'était installée. Ce n'était pas normal. Et pourtant, au fond d'elle, une petite voix murmurait « Continue !» et elle continua.